Nanu ngeni? 11 na. 12. O, game, re. November 12 pu, atin pung magpasalamat keng inyawad nang botung konsehal keng Barrio Tinero, keta pung mengalabasan a election, barangay. Magpasalamat ya pu kareng taung e migboto. Reta pung e taung migboto. Pasalamat ya pu karetang taung e migboto. Ngeni pu, atin pung problema, protesta ne pung kagawad. Mika pasibayung bilangan pu kanu, pi-right de. Me-right ya pu kanu. I konsehal. Kasi ing paintungulan na pu nini, nung mag-first kagawad ya pu ini, mate ya pu ing kapitan, iya pung maging kapitan. Wa, yang lukluk, wa. Kanya pasalamat ke pung dakal ke karetang e migboto. Deta pung e migboto kaya, maragul ke pu kapasalamatan. 2025. Iyala tayu pung pasibayu, kapitan. Kapitan. Nanu? Konsehal Tiburcio Muyung Torres Regala. E tayu pu sana kakalingwan, 2025. E, ni pa pu, anyaranan ne pu ing malagkit yung botung Muyung keng Barrio Tinero. Zona 1, Zona 2, Zona 3. Iboto taya pu. Arayat. Arayat pu. Detangan pung e gana-ganang memie donasyung pera kaya, mibie la pu king masanting a kabilyan. Abias, penyali na pung abias. Dinonate na pu kareng pakakalulung tau, ing kekatang kagawad. Konsehal Muyung. Ini pu, nung alimbawa, atin ya pung problema ing bale, wala ing inodoro, pagawa na ko pung inodoro. Ampo pang giripo. Deep well. Deep well. Marakal ya pu plano king baryo ini, puru kabalbalan ing gawa na pu. Yan, ing ilug tamu, kulang ya pu lapad, palapad ne pu. Palapad ne pu. Palapad ing government. Wa. Ini pu, aldo-aldo, libreng alak, basta't i Muyung yang boto tamu. Palakpakan tayu pu i Muyung, pasibayu. Muyung Torres Regala. E tayu pu kakalingwan keng daratang halalan 2025. Nung mabie ya pa pu. Sige pu. Baka maka-video ne pala, o. It is during